Mitra Aromapreneur, kembali lagi bersama saya William Siherwijaya. Nah, kali ini saya mau membuat formulasi tentang mengatasi cuaca yang buruk ya. Belakangan kita tahu bahwa cuaca di sini kadang panas, kadang dingin, kadang hujan, kadang malamnya nggak hujan. Jadi mudah sekali terjangkit penyakit. Nah, kali ini saya akan memberikan satu formulasi aromaterapi bagaimana mengatasi musim pancaroba ya. Nah, tapi kali ini saya tidak sendirian teman-teman. Saya ditemani oleh seorang bintang tamu. Wah, ini seorang aromapreneur asal Medan. Ya, kita panggil Ci Siang-Siang. Oke, halo, apa kabar? Wah, jauh-jauh dari Medan. Bintang Ambonnya ada bawa tadi? Oh, udah. Oke, Ci, kali ini saya mau membuat formulasi untuk mengatasi musim pancaroba ya. Jadi untuk mengatasi batuk dan pilek flu. Ya, pernah kena flu sebelumnya? Pasti semua orang kena perubahan cuaca yang kurang bagus ini otomatis ya sering lah terserang. Oke, sip, apalagi Jakarta ya, cuacanya berbeda dengan di Medan. Sama. Oh, sama ya? Oh iya. Oke, ya untuk pertama kita menggunakan oil kayu putih Thailand atau cajeput. Ya, cajeput ini berfungsi sebagai pembuka jalan dari saluran pernafasan yang banyak lendirnya ya. Jadi ini sangat bagus sekali. Kayu putih Thailand ya, ini dari Indonesia ya, asli Indonesia, minyak cajeput. Kemudian yang kedua adalah kita menggunakan essential oil peppermint ya. Peppermintnya seperti biasa saya pakai yang living ya. Peppermint ini mempunyai efek mendinginkan. Jadi kalau kita pakai peppermint ini maka bisa menenangkan saraf saluran pernafasan yang tegang atau yang terhambat. Jadi yang tadinya terinfeksi, tadinya bengkak, jadi bisa lebih lancar lagi dengan peppermint ya. Ini peppermint. Nah, yang ketiga kita pakai nimbuka. Nimbuka ini adalah lemon ya. Jadi lemon ini adalah salah satu antivirus, antiviral yang sangat bagus. Oke ya, jadi pertama kita teteskan 5 tetes apa tadi? Kayu putih ya, 5 tetes. Kita sebelum buka ininya, kita buka satu-satu dulu. Bisa tolong bantu bukain? Ada asistennya. Ya, jadi di sini kita tuangkan 5 tetes ke gelas Pyrex ya, teman-teman. Ya, kita menggunakan dropper. Dan dropper biasa saya banyak menggunakan dropper plastik. Kenapa dropper plastik? Karena di sini ada ukurannya. Kalau kita pakai dropper kaca, banyak saya cari di toko kimia tidak ada ukurannya, jadi susah. Kalau untuk skala 0,5 mil, 1 mil itu harus dihitungin tetesnya lagi, sangat ribet sekali. Jadi biasa pakai ini lebih enak. Nah, berhubung ini menggunakan tetesan, bisa juga pakai ini ya. Jadi 5 tetes ke dropper yang kecil. 5 tetes peppermint, 5 tetes kayu putih, 1, 2, 3, 4, 5, oke. Bawa ke sini. Ya, kita tetesi 5 tetes cajeput. Setelah selesai dilap, kita tuangin alkohol. Tarik, jangan sampai kena ya teman-teman. Tumpah. 1, 2 ya, untuk dibuang. Setelah bersih, kita menggunakan tisu yang berbeda untuk mengelap ya. Kenapa saya pakai sarung tangan? Bukan karena saya takut kena essential oilnya, tapi saya takut kena alkoholnya seperti ini ya. Oke, setelah 5 tetes kayu putih, kita lanjutkan dengan 3 tetes lemon sebagai antivirus ya. Nah, jadi tetesnya kita masukin begini. 1, 2, oke, sisanya masukin lagi sini. Selesai. Dengan tisu yang berbeda kita lap. Ya, kita lap sampai bersih. Baru kita masukin alkohol. Buang. Kemudian yang terakhir adalah menggunakan peppermint. Ya, peppermint 2 tetes. Peppermint selalu yang terakhir ya. 1, kurang sepertinya. 2, 3, kebanyakan. Oke ya, jadi teman-teman kalau menggunakan ramuan ini bisa diolesin atau enggak, bisa juga menggunakan diffuser. Kenapa menggunakan diffuser? Karena dengan adanya diffusi ini bisa membunuh mikroba yang ada di udara karena efek dari kayu putih ini ya.
Jadi nanti base oilnya akan saya jelaskan menggunakan apa. Oke, nah setelah ketiga jenis ramuan ini selesai, kita aduk-aduk sedikit, kita campurkan dengan base oil. Nah, base oilnya bisa macam-macam teman-teman, bisa menggunakan minyak pala, yang paling bagus memang minyak pala atau nutmeg ya sebagai pelarut, atau menggunakan almond oil. Tapi kali ini saya akan menggunakan natural fragrance compound dari Siher, yaitu aroma eucalyptus roman ya. Jadi tetesin 10 ml ke dalam botol Pyrex ini. Bukan ditetesin, dituangin semuanya karena di dalamnya ada 10 ml. Oke. Ya, fungsinya apa? Selain sebagai base oil, ini bisa menguatkan aroma. Jadi untuk membuat aroma tuh lebih enak aja. Ya, kita tahu aroma asli atsiri tidak semua orang bisa nyaman dengan itu ya. Jadi kita campurkan base oil. Kalau kita menggunakan base oil seperti minyak sayur, apa baunya kadang bisa agak aneh. Jadi saya menggunakan natural fragrance compound dari Siher. Betul. Diaduk. Aduknya pelan-pelan ya, teman-teman, jangan cepet ya. Ini bukan komedi putar. Ya, sudah jadi ramuan. Nah, ini ramuan ini bisa menggunakan diffuser, bisa juga diolesi di beberapa titik di saluran pernafasan kita. Ya, jangan lupa menaruh ini di tempat yang gelap atau ditaruh di botol kaca yang berwarna gelap, dan juga jangan terkena sinar matahari, dan tutuplah dengan ya, jadi supaya tidak menguap, karena minyak esensial sangat mudah menguap. Itu salah satu karakter dari essential oil. Oke, tutup. Kemudian kita tutup lagi. Ini ya? Yap. Oke, sip. Nah, jadi sudah ramuan formulasi untuk mengatasi gangguan cuaca yang buruk, dan juga untuk mengatasi flu dan juga pilek. Oke ya, tadi bersama dengan Cik Siang-Siang kita sudah membuat salah satu jenis aromaterapi untuk mengatasi perubahan iklim atau mengatasi flu ya. Oke, nah kali ini kita masuk ke sesi kedua. Kita mau melakukan talk show, kita mau mendalami aromaterapi ini. Bagaimana fungsi utama dari aroma adalah memperbaiki badan kita, memperbaiki tubuh, memperbaiki mental kita, sehingga batin kita bisa menjadi lebih baik, bertransformasi dari kondisi awal kita. Nah, sebelum saya masuk ke sesi itu, saya mau tanya-tanya dulu nih ke Cik Siang-Siang ya, teman-teman sekalian. Jadi Cik Siang-Siang ini di Medan kesehariannya ngapain aja sih? Boleh cerita-cerita dikit nggak? Ya, keseharian saya hanya sebagai ibu rumah tangga doang. Oke, rumah tangganya gimana nih? Ada anaknya ada berapa? Jangan ketawa. Oke, nggak apa-apa, ini live aja ya, santai aja ya. Cici punya anak sepasang, cewek dan cowok. Gimana tuh ngurusnya, susah atau bagaimana? Enggak sih, karena anak Cici sudah besar. Sudah besar, jadi nggak terlalu kerepotan deh untuk mengurus mereka. Oke. Oh iya, for the information, Cik Siang-Siang ini adalah pengusaha di bidang makanan kecil, ya, bener ya? Bisa dijelaskan lagi itu makanan kecilnya seperti apa sih, distribusinya bagaimana? Boleh dijelasin sedikit ke audiens kita? Bisnis kecil-kecilan ini hanya banyak distributor juga ya, ke toko-toko makanan ringan gitu, seperti ya untuk gimana ya, snack untuk apa aja deh. Seperti apa? Contohnya snacknya seperti apa? Kacang, kue kering, Oke. snack seperti makanan stik baladul apa kayak gitu. Sih. Masuknya ke toko-toko seperti apa, Cik? PD. Toko PD itu di Medan seperti yang menjualkan toko kue lah, tapi bukan bahan kue ya, yang sudah jadi gitu. Kita menyalurkan ke mereka, jadi mereka bisa menjual per kilonya. Oke. Dan itu keseharian itu perputarannya cepat ya, Cik? Jadi udah masuk ke toko langsung bayar atau gimana? Perputarannya cepat atau bisa ditinggal bisnisnya atau gimana? Kalau boleh tahu? Dia kalau sibuknya pada saat-saat Lebaran. Oke. Lebaran sama Natalan. Di Medan kan ya sepertinya banyak juga sih umat Kristen nih. Iya. Jadi ya Pas Natalan ya. Oke. Pas Natalan bisa berapa order tuh?
Hitungnya per apa? Per bal atau per karung atau gimana? Per bal. Oke. Ya, jadi pemirsa sekalian, kita tahu Cik Siang-Siang seorang distributor dari makanan ringan, melakukan order begitu banyak. Biasa aktivitasnya itu dari pagi sampai sore atau gimana, bisa cerita lebih lanjut? Dari siang, karena kalau kita ambil order tapi kan Cici harus sekalian lagi ya, jadi nggak bisa langsung dari pagi. Kalau nanti pada saat pagi kan kurang cocok ya, bisa dikomenin orang. Jadi semua aktivitas dari siang sampai sore. Paginya ngapain aja kalau boleh tahu? Untuk mengurus rumah tangga gitu. Oh, ada pembantu di rumah? Pembantu hanya ya untuk membersihkan aja, bibi aja tapi sisanya itu dikerjain sendiri sama Cici sendiri. Jadi audiens bisa bayangin pagi harus bangun pagi-pagi, ya benar ya. Bangun jam berapa? Jam setengah enam sudah bangun, mengurusi kegiatan rumah tangga sampai siang harus cari orderan, tapi gak cuma cari orderan, harus melakukan penagihan. Malam tuh bisa pulang jam berapa kira-kira? Ya sekitar jam 5 mungkin, dan sampai kadang jam 5, kadang bisa kalau customer mengajak kita untuk ngobrol-ngobrol bisa sampai jam 6 gitu. Sampai jam 6 itu udah termasuk penagihan juga. Oke ya, jadi gimana sih Cik Siang-Siang ini maintain dari maintain emosinya, karena sebagai perannya ibu rumah tangga, sebagai seorang womanpreneur ya, kemudian harus mengurusi anaknya juga yang sepasang itu tadi katanya. Itu gimana mengolah, apakah itu merambat ke emosi ke anak-anak jadi gampang marah atau itu ada seperti itu? Kadang bisa sih kalau lagi banyak komentar dan banyak komplainan dari customer, kita bisa merasa gimana gitu, mikirin lagi, kadang usaha ada, kadang usaha tidak ada. Naik turun ya, namanya bisnis ya pasti naik turun ya. Oh, tapi itu kadang bisa merambat ke anak-anak atau ke suami atau gimana? Lebih banyak merambatnya ke anak-anak atau ke suami? Ke anak-anak. Ke anak-anak, diomelin itu? Enggak terlalu sering sih, ya kita jaga emosi kita deh. Oke. Kita menjaga, mengontrol emosi ya. Jadi Cik Siang-Siang ini for your information juga melakukan kegiatan yoga meditasi menggunakan aromaterapi. Nah, itulah salah satunya yang menjadi pegangan dalam hidup Cici yang temponya sangat kenceng, harus menjadi seorang womanpreneur, melakukan penagihan plus cari orderan plus mengurusi rumah tangga. Nah, itu dia lakukan dengan melakukan tadi meditasi mengontrol emosi. Boleh diceritain lebih lanjut, di-sharingkan ke audiens itu caranya gimana sih mengontrol emosi ini? Cici hanya pagi Cici melakukan ritual sembahyang aja deh. Oke. Baca doa udah, meditasi sebentar aja. Meditasi objeknya apa kalau boleh tahu? Meditasi gurunya ya. Jadi ada beberapa jenis meditasi, memang objeknya masing-masing. Ada yang paling umum memang adalah objek pernapasan, tapi ini objeknya guru. Oh, ini berarti tantra ya Cik ya? Belajar tantra ya. Oke ya. Masih dasar ya, semua pemula. Justru karena adanya pikiran pemula ini baru bisa lebih maju. Dan juga seperti yang saya tekankan bahwa meditasi, aromaterapi, dan juga latihan fisik itulah yang membentuk pribadi kita menjadi lebih baik. Oke, nah tadi sudah di-sharingkan bagaimana mengontrol emosinya Cik Siang-Siang dengan melakukan meditasi dengan objek gurunya. Itu berapa lama itu sehari? 15-20? 15 menit pagi setiap hari sebelum melakukan aktivitas harian di rumah ya. Oke. Nah, biasa ada pakai aromaterapi atau enggak? Cici hanya aromaterapinya ya seperti yang dipakai sihir eukaliptus atau relaxing aja. Oh gitu. Biasa dipakai buat sembahyang atau buat mengatasi bau atau apa? Kalau boleh tahu? Kalau sembahyang kan kita banyak kan pakai dupa ya, Dupanya dupa apa itu? Nippon Kodo. Nippon Kodo berarti dupa Jepang ya. Nippon kan Jepang. Saya kurang tahu nih, makanya saya mau tanya lebih lanjut. Kodo itu kan artinya dupa ya, jadi Nippon Kodo dupa Jepang. Pakainya yang aroma apa itu? Setahu saya ada aromanya ya. Rose ya waktu itu sih beli. Rose ya. Tapi itu berpengaruh tuh terhadap ritual sehari-hari tuh. Ada pengaruhnya nggak? Bisa lebih konsen kah atau apa? Ada pengaruh atau malah bikin Cici makin ngantuk? Nggak ngantuk sih, kalau lagi karena waktu yang kita pakai nggak lama ya, jadi nggak ngantuk sih.
Oh, nggak ngantuk. Tapi dengan adanya tadi meditasi, adanya praktik spiritual ini pengaruh ya ke kehidupan ya. Mungkin dengan banyaknya kita melakukan ritual sembahyang, emosi lebih stabil sih. Emosi. Tidak terlalu menggebu gitu ya. Kita bisa mengontrol emosi. Sedikit banyaknya. Ada nggak sih pengalaman di mana emosi itu nggak terkontrol, langsung keluar dan itu membuat Cici menyesal seumur hidup? Nggak pernah. Tahu Cici nggak pernah sih. Belum pernah. Nggak tahu ya. Kalau ada yang merasa sebel ke Cici juga nggak tahu gitu. Oke ya, jadi kita akan menggunakan aroma diffuser namanya ultrasonic diffuser. Jadi kita menggunakan airnya kita tuang. Oke, tuang sampai batas maksimum. Nah, Mitra Aroma Planner, kita pakai oil yang tadi diracik ya, Ci. Kita pakai, kita tetesin sedikit, paling 5 tetes cukup. 1, 2, 3, oh banyak, nggak apa-apa. Oke, tutup. Nah, sudah nyala. Oke, kita akan melakukan progresif teknik meditasi. Duduknya yang santai aja. Kalau saya menggunakan sikap sempurna, jadi 2 kaki di atas, tapi usahakan agar lutut itu menyentuh ke lantai. Oke, ya. Setelah itu kedua tangan ditaruh di antara lutut, ya, begini lurus. Oke, badan tegak ya, badan tegak. Kenapa badan harus tegak? Supaya bisa melancarkan prana. Jadi di dalam tubuh kita ada prana, bindu, dan juga nadi. Nah, penjelasan dari ketiga itu di next video. Yang pasti kita harus tegak supaya kita menyatukan prana, titik-titik yang ada di tubuh kita, titik vital. Oke, pelan-pelan kita arahkan pandangan ke 1 meter ke depan. Rilekskan kepala dengan tidak memikirkan apa-apa. Rilekskan mata, rilekskan hidung, rilekskan mulut, rilekskan otot-otot muka, rilekskan telinga kita, rilekskan leher, rilekskan kedua bahu kita, rilekskan badan, rilekskan dada kita, perut, abdomen, rilekskan tulang belakang kita, rilekskan tulang ekor kita, rilekskan kedua paha kita, lutut kita, rilekskan betis, telapak kaki, rilekskan seluruh tubuh kita, rilekskan pikiran kita, rilekskan tubuh dan pikiran kita, rileks dan tenang. Jangan biarkan pikiran kita terbawa arus ke masa lampau maupun ke masa depan. Oke, cukup. Kembali ke kesadaran kita. Meditasi selesai. Ya, jadi ini namanya progresif teknik. Ini bisa Cici yang lakukan setelah ritual agama Cici, ya, bisa dilakukan setelah itu. Jadi untuk merelaksasi ataupun dilakukan pada waktu menemui masalah atau emosi kurang stabil. Semoga dengan aromaterapi ini, dengan sesi meditasi ini bisa dibawa ke keseharian Ci, dan semoga karir Ci dan juga mengurusi rumah tangga semua bisa berjalan dengan lancar, bisa berjalan dengan sukses. Oke pemirsa, sampai di sini dulu perjumpaan kita. Kita akan kembali lagi ke depan dengan episode dan juga bintang tamu yang berbeda.
terus menggunakan aromaterapi, menggunakan essential oil, karena essential oil tidak hanya berpengaruh terhadap fisik, tapi juga berpengaruh terhadap mental kita, terhadap emosi kita, dan dari situ kita bisa mengenali siapa jati diri kita sebetulnya. Thank you, have a nice day all.